Anŭn yơh, jih jang ƀing djuai ania ta, abih bang ƀing kơnung djuai ania ta, dŏ ti Mi, ti Canada, Finland. Laih anŭn, ta pơtĭng ti Thái, ti Kur, yua kơ ƀing đuaĭ, ta lĕ mơnơ̆ng đuaĭ kơ tơlơi kơnăp mơñai. Anai ƀu ning năk drơi čang anŭn yơh, mrô sa. Drơi pơmĭn nao ti Việt Nam. Mục tiêu của ta. Phun drơi pơmĭn yơh ti Việt Nam. Anŭn yơh, wơ̆t drơi čang ti Việt Nam. Abih bang ƀing kơnung djuai ania ta. Anŭn yơh. Lŏn ta pô, lŏn amĭ ta tơkeng ba kơ ta, laih anŭn lŏn tŭn ơi ta, djai hrŏm anŭn. Lu yơh tơlơi hơdip hrŏm ti Việt Nam, anŭn jing ta phun tơbiă hrơi mơ̆ng lŏn ti Việt Nam. Lŏn anŭn djơ̆ lŏn Yuan lah, lŏn anŭn lŏn kơ kơnung djuai lĕ ană Dêga drơi pô. Čang kơ ta hmâo tơlơi pơmĭn wĭt, brơi ta dơr wĭt, brơi ƀing ta thâo hning wĭt. Laih tơ mơ̆ng drơi rai, laih mơ̆ng drơi srăng wĭt, laih drơi srăng wĭt tơ anŭn, đăm ƀing ta mĭn nao. Mĭn nao, pơpă ta nao luč jih, pơpă ta nao ta luč jih, tơlơi mĭn ta pơpă ta nao ta wơr bĭt jih, tơlơi bruă ta mă. Anŭn yơh pơpă drơi anŏ drơi, mơ̆ng drơi rai, anŭn yơh, tơlơi Yuan ñu lĕ ta thâo ta pô. Anŭn ta thâo ta pô, wơ̆t ta mĭn, bruă wơ̆t ta ngă, ta mơnuih hlơi, mơ̆ng ta rai, ta pơhơdơr. Anŭn bruă hơget ta đuaĭ, ta pơhơdơr. Abih bang ƀing ayŏng adơi ta, đăm hmư̆ ôh. Tơlơi arăng lu arăng pơčut mơčač lu ƀing Yuan tŭ plư plač, pơčut mơčar, laih anŭn tơčră, laih anŭn čang kơ ta wơr bĭt hĭ jih jang bruă ta ngă, čang kơ ta wơr bĭt hĭ jih bruă ta pơmĭn. Anŭn yơh mơ̆ng anai, abih bang ƀing dŏ ti čar Mi, laih anŭn ti Canada, laih lu ƀing ayŏng adơi kăn. Tơdah ƀing ta čang mĭn, ta mĭn yơh. Anŭn yơh, đăm brơi yơh ƀing ta lĕ lui hĭ wơr bĭt hĭ ta pô, ta wơr bĭt jih jang mơnuih ta ngă. Anŭn yơh lu ƀing ayŏng adơi ñu laĭ anŭn ñu hiăp hrơi ta lĕ mơni adơi mơ̆n lu pô mkă mkăn ñu hiăp hrơi mơ̆n tŏng kâo. Anŭn yơh kâo lĕ, yua Yuan lĕ. Ta lĕ luôn luôn lĕ cởi mở, anŭn yơh. Luôn luôn lĕ ta pŏk phôn ta čơkă hmư̆ ƀing ayŏng adơi ta hiăp hrơi. Anŭn yơh ƀing ayŏng adơi ñu laĭ anŭn. Gah Krông Pa hmâo mơ̆n, laih gah Čreo hmâo mơ̆n lu ƀing ayŏng adơi kăn. Ñu laĭ hơpă mơ̆ng anai anŭn ih. Ƀing ayŏng adơi ta đưm kơ lĕ đuaĭ kơ bruă lŏn čar, bruă lŏn čar. Hơpă anai ƀu thâo hmư̆ wa hiăp, ƀu thâo hmư̆ wa tơlơi pơmĭn, ƀu thâo hmư̆ wa lĕ hiăp tơña bla wĭt ayŏng adơi dŏ ti Việt Nam, ƀu thâo hmư̆, ñu lĕ abih bang ƀing ayŏng đuaĭ anŭn hlâo. Anŭn yơh. Ƀing ayŏng adơi ñu tơña hrơi, ñu tơña kơ kâo lu ayŏng adơi ñu blŭ tui anŭn. Anŭn yơh kâo lĕ. Arăng lu ayŏng adơi mkăn, kâo dŏ ti Việt Nam anŭn yơh, ƀôn Pưng ñu thâo kâo, lĕ ƀing ƀơi anŭn ñu thâo lu mơ̆n, ƀing ƀôn Tang, ƀing lĕ dih ñu lu mơ̆n ñu thâo kâo. Laih anŭn yơh, kâo lĕ phun dŏ hơdră kâo ngă lĕ, čang kơ bruă lŏn čar, kơđi čar kơ mơnuih djuai ania ta. Čang kơ djuai ania ta hmâo tơlơi hơdip ta, čang kơ djuai ania ta hmâo tơlơi đĭ kyar, čang kơ djuai ania ta hmâo msĕ si arăng, tơlơi rơngai msĕ si arăng, tơlơi tơčeng msĕ si arăng, djŏp mơdơ̆ng ta arăng hmâo drơi srăng hmâo. Wơ̆t arăng hmâo drơi srăng hmâo, wơ̆t arăng ngă drơi srăng ngă. Ti anŏ arăng dưi dŏ drơi srăng dŏ. Anŭn čang. Kâo dưi tŭ tơlơi tơnap tap anai dih djŏp mơdơ̆ng ta, ƀu djơ̆ lĕ kâo tŭ lu. Kâo ƀu tŭ lu hloh kơ arăng, kâo ƀu čang lĕ kâo hloh kơ arăng, kâo rơgơi hloh kơ arăng. Samơ̆ kâo čang kâo đuaĭ tui arăng, bruă wơ̆t arăng ngă dŏ ti Việt Nam kâo ngă. Kâo anŭn ur driâo, arăng mă hĭ kâo tơ ƀôn Ji anŭn ƀing ayŏng adơi mơ̆ nao, arăng mă kâo tơ ƀôn Ji anŭn, arăng mă krư̆ kâo 6 mlam. Kâo nao mơ̆n, anŭn. Samơ̆ kâo pơmĭn anŭn, arăng lĕ čang kơ ƀuñ bĕ. Rơnŭk đưm dih ta lĕ ta đuaĭ tui anŭn bruă ta ơi kơk anŭn čang kơ ƀuñ bĕ. Ơi ta phat kơđi, găl bĕ kơđi. Kâo dưi pơkơdơ̆ng wĭt hăng kơnuk kơna Yuan, kâo dưi pơkơdơ̆ng rơkâo wĭt tơlơi rơngai kơ mơnuih ƀôn sang, rơkâo tơlơi dưi kơ mơnuih ƀôn sang, rơkâo tơlơi găl kơ mơnuih pô lŏn, rơkâo djŏp mơdơ̆ng ta drơi čang tơ rŏng đa ih. Mơ̆ khua mơ̆ čang mơ̆ khua, ih mơ̆ thủ tướng, mơ̆ čang mơ̆ thủ tướng. Ih čang kơ mơ̆ quốc hội, mơ̆ čang kơ mơ̆ quốc hội. Ih čang ih lăng wĭt mơnuih ƀôn sang ih, mơ̆ čang kơ lăng wĭt mơnuih ƀôn sang hrup ih, mơ̆ čih čang ih. Wơ̆t ih čang mơ̆ srăng, mơ̆ srăng čang, mơ̆ wơ̆t ih mơ̆, mơ̆ srăng mơ̆. Anŭn kâo čang. Ƀu djơ̆ lĕ ih tơjuă mơ̆, ƀu djơ̆ lĕ ih sua plah mă mơ̆, ƀu djơ̆ lĕ ih hrơi mơdjai, ƀu djơ̆ ih hrơi gưt gai mơ̆. Ih hrơi sua mă hma lăm tê mơ̆. Hrơi kơtư̆ mơjuă mơnuih ƀôn sang, hrơi mơtao mơgô mơnuih ƀôn sang, mơ̆ čang kơ jing ih. Laih anŭn blư̆ ih mơ̆ čang kơ mơ̆ wơr bĭt čih. Tơlơi mơ̆ đưm đă ră hlâo, tơlơi mơ̆ čŏt jua, tơlơi mơ̆ čŏt ngă. Anŭn yơh jing lu kâo wuh rơkâo. Ñu lĕ ră anai, Yuan hăng Đê mơ̆ tơlơi tăp mơdơr laih. Ñu lĕ, Yuan hăng Đê mơ̆ tơlơi tăp mơdơr laih. Ñu lĕ. Anŭn yơh ih ƀuh tơtui klă ka ƀă tăp mơdơr, kâo lĕ kâo ƀuh lu mơta yơh. Kâo ƀuh lu mơta. Tơlơi ih dưi kă krơi wai lăng mơ̆ kâo bơni yôm phang hăm ăt yơh. Kâo lĕ. Samơ̆ ih ƀu dưi kă krơi wai lăng mơ̆. Ih lăng lĕ, ih lĕ 30 thŭn, tơlơi blah ngă, dơ̆ng mơ̆ng đưm truh kơ anai. Laih anŭn truh kơ đưm rơnŭk 2002, ƀă truh dua 30 thŭn kâo lĕ. Samơ̆ ya ngă phung Yuan ih dưi mơdrŏng sah, mơ̆ ya ngă phung Đê mơ̆ ƀu mơdrŏng sah. Lĕ ya srăng ih hmâo, mơi ƀu dưi hmâo. Ih hmâo sang dua tơ̆ng, ih hmâo sang klâo tơ̆ng, lĕ ih hmâo prăk, ih hmâo mah, lĕ ih đầu tư kơ anăk Yuan ih ngă djăp mơnơ̆ng ta. Lĕ ih đầu tư kơ anăk Yuan ih tơlơi hơdip ta lĕ pơglông đĭ mơnơ̆ng. Yuan ih thâo hrăm hră ar ba, hrăm pơčar anai čar adih. Mơnuih ƀôn sang mơi hmâo mơ̆. Ih lĕ xã hội công bằng văn minh tức lĕ yua sang ta tăp mơdơr. Samơ̆ ih hmâo sang pă lima tơ̆ng, mơi brơi mơi suă ih ña tranh mơi yŏk nap anai bĕ kơ lĕ. Ăt anŏ ƀôn sang mơi lu braih huă ƀu hmâo lu đơi dih mơ̆. Ih ƀu thâo ƀuh ôh. Ih ƀu čang sem, ih ƀu čang lăng, ih ƀu čang hmư̆ ôh, tơlơi mơi lĕ. Tơdah mơi lĕ tui anai gih dih anŏ krư̆ ih kâo anai lĕ tội phản động. Chống phá hoại chính sách đoàn kết. Ƀu hmâo lĕ anai dih kơ lĕ. Krep ñu ƀlĕ, ñu mĭn lĕ, samơ̆ ñu ƀlĕ. Anŭn yơh ơ abih bang ƀing ayŏng adơi. Ơ abih bang ƀing kơnuih djuai ania ta. Anŭn yơh kâo ruai wĭt bruă kâo đưm kâo hmâo ƀu čă hăng Yuan, kâo hmâo ƀu kơdŏk hăng Yuan. Anŭn yơh bruă anai jing yôm phăn. Kâo kơwưh rơkâo abih ƀing kơnuih djuai ania drơi dŏ tơ Việt Nam. Abih kơnuih djuai ania drơi dŏ tơ lŏn tơnah pơngư ră anai. Rơkâo ƀing ih kơsem lăng bĕ. Rơkâo ih lăng bĕ tơlơi hơdip Yuan, mă tơlơi hơdip anăk Đêga drơi pô. Lĕ mông anai čang ih pioh hlăm ai tiê ih. Mông anai čang ih pioh hlăm pluh kŏ ih. Mông anai čang ih dơr wĭt. Ya ñu srăng ƀuăn đưm, ya ñu srăng ră anai, ya ñu srăng ngă. Anŭn yơh čang jih jang kơnuih djuai ania drơi thâo hluh, thâo dơr wĭt. Anŭn yơh. Ih ƀuh mă lĕ, Yuan. Ñu mdrŏng. Công ty ñu hmâo, djăp mơnơ̆ng ta ñu hmâo. Leh anŭn, ta ƀu lĕ công ty. Leh anŭn sang dua tơ̆ng, sang klâo tơ̆ng, sang pă tơ̆ng anai dih. Djăp mơnơ̆ng ta ngăn dap, ñu djă jih, noh nua, ñu djă jih. Tơlơi sĭ mơnia. Hơpơi blang anai, boh kyâo mơtâo anai dih ñu djă jih. Mông drơi ngă ñu pơtrŭn noh, mông drơi nao ñu pơtrŭn noh. Leh anŭn, ñu lĕ đảng hăng nhà nước quan tâm ñu lĕ. Tất cả đều bình đẳng và công bằng, văn minh, xã hội. Anŭn ta ƀuh. Ih ƀuh mơ̆ lĕ. Djuai ania drơi hmâo mơ̆ sang dua klâo tơ̆ng djă Yuan dih. Ih ƀuh mơ̆ lĕ. Ih ƀuh mơ̆ Yuan dih. Djă bruă, djăp mơnơ̆ng ta bruă anăk čô Yuan ñu. Tơlơi hrăm hră mơar, amâo kơƀah bruă. Djuai ania drơi hrăm kơ đại học kăn hmâo bruă. Hrăm mơnĕ jrao kăn hmâo bruă. Si ñu lăng kơ djuai ania ta ră anai. Ơ abih bang ƀing ayŏng adơi. Brơi ta đŏm bĕ amăng pran ta. Mông anai ñu ngă dŏ anai, mông tơdơi ñu ngă hloh kơ tơ anai dŏ. Mông ta luč jih kơnung djuai ta, ta thâo. Mông ta luč jih kơnung djuai ania ta ƀuh bruă Yuan ngă anŭn. Leh Yuan ñu dŏ glưh brư̆ hrơi brư̆. Huĭ kơ ta thâo. Mông anai ta dưi hưn đĭ, mông anai ta dưi laĭ đĭ, mông anai ta ƀuh ih lŏn ta dŏ dŏ, đư lŏn ta tơlơi ngă ƀơ̆ng huă ta, ta ƀuh. Mông anŭn ñu čơl tu bĕ. Samơ̆ kơjăm kơ anăk ta čô drơi kơ tlôn dih. Ñu srăng ngă kơ gao hin dơ̆ng. Hrăm hră, leh anŭn kăn bruă mă kăn hmâo, anŭn kăn hmâo. Pơ hrăm hră ƀu thâo, mơ̆ng ta hrăm hră ƀu thâo. Dŏ ƀơ̆ng huă ñu ƀu lŏ brơi kơ ta. Djăp mơnơ̆ng ta sang đih sang dŏ ta ƀu hmâo. Ƀu djơ̆ lĕ ta ƀu hmâo. Ñu kơtư̆ juă tơ̆ng tơlơi mĭn, kơtư̆ juă tơ̆ng bruă ngă, kơtư̆ juă tơ̆ng noh nô dram gơnam drơi pô. Anai ayŏng adơi ñu lĕ, tơ Việt Nam ñu lĕ. Ta ngă blang. Nua drơi sĭ blang mơdê, mơ̆ nua Yuan sĭ blang mơdê. Kơpai Yuan sĭ kơ drơi mơdê, mơ̆ kơpai Yuan sĭ kơ Yuan mơdê. Mơnuih dram dŏ dŏ ñu sĭ kơ Yuan ñu mơdê, mơnuih ñu sĭ kơ drơi mơdê. Anŭn yơh. Ơ jih jang ƀing ayŏng adơi. Ƀu djơ̆ ta pơkăm pha Yuan, Yuan pơkăm pha drơi ta. Yuan pơkăm pha ta, anŭn yơh ta ƀuh lu tơlơi kơnăp ñai, lu tơlơi tơlơi čan. Rơkâo jih ƀing ayŏng adơi ta. Ta pơmlih tơlơi mĭn. Ơ abih bang ƀing ayŏng adơi. Ƀing mă bruă kơnuk kơna. Kơnuk kơna Yuan tức là ngă công bộ, cán bộ, công nhân viên nhà nước. Anŭn yơh rơkâo abih ƀing ih sem bĕ. Mông anai ih dưi mă bruă ñu, mông anai ñu dưi yua ih, pơ anăk ta čô ih mâo dưi mơ̆. Anŭn yơh. Rơkâo ƀing ayŏng adơi ta pơmĭn lăng. Anăk ta čô ta, mông anăk ta čô ta, yua Yuan lĕ thất học. Ta luč tơlơi hrăm hră mơar, lŏn ñu mă jih, leh anŭn hră mơar ta kăn thâo, anŭn ta kăn thâo pơ̆t ta jing. Leh ta hơdip ta yua hăng ñu, ñu djă, tức là đầu não về chính trị. Mơ̆ ta lĕ yua hăng ñu ta dưi hơdip, ta ƀu dưi hơdip. Ñu ƀuh ñu čang kơ djai ta tañ, čang pơluč Jrai ta tañ, anŭn ta tañ. Anŭn yơh ta lĕ anŭn xã hội công bằng văn minh, dân chủ, ƀu ƀuh ôh, abih bang ƀing ayŏng adơi. Brơi ih sem lăng, brơi ih sem lăng, jih jang tơlơi hơdip, jih jang tơlơi hiăp, jih jang bruă ñu ngă. Ră anai bơ̆t Yuan ñu hmâo, mơ̆ bơ̆t djuai ania ta hmâo. Drơi čan mă 20-30 triệu. Drơi čan mă 100 triệu hmâo thuế, ta lĕ thuế čăp tơ̆ng sang tơ̆ng hma ta djăp mơnơ̆ng ta ta ñu brơi. Samơ̆ Yuan 100 triệu bình thường đôč. Ñu brơi kơ Yuan. Tỉ dua tỉ dih. Brơi kơ Yuan ñu. Leh Yuan ñu čan, ñu brơi djuai ania ta čan. Ñu mă ta Yuan ñu dih lĕ 0,8. Yuan mă ta ta lĕ bơ̆t hmâo 80% hlâo. Yua lĕ 80% tơ ñu mă 100, lĕ đĭ truh 80, mă 1 triệu truh 800 rơbâo. Dŏ tơlơi rĭm 400 tơlơi tla. Anŭn yơh ta ƀuh. Biă mơ̆ng tơlơi kơnuk kơna ñu hậu thuẫn. Anŭn ñu pô hậu thuẫn kơ tlôn dih tŭk lĕ Đảng Cộng sản ƀing Yuan anŭn. Yuan klin kơ tlôn dih dŏ pơmeo dŏ kơ tlôn dih. Anŭn yơh ta ƀuh, či čang tơlơi hơdip ta. Rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta pơblang bĕ. Ƀing mă bruă ƀơi kơnuk kơna, ƀing mă bruă nhà nước. Mơ̆ng anai rơkâo ƀing kơsem bĕ. Ta mơ̆ kah bha, čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta sa răn, sa ră, sa lan, sa tơlơi mĭn, sa anŭn ƀing tlam anai ƀôn sang ta pô. Laih mơ̆ng anai ta mơ̆ tĭng yap tơlơi soh, ƀing ayŏng adơi. Kâo pơmĭn, kâo ăt tui anŭn mơ̆n. Tơlơi arăng mă yua, kâo ăt mơsĕ mơ̆n kâo ngă. Thŭn rơgao kâo tơ ƀing ih hơi. Thŭn hloh kâo tơ ƀing ayŏng adơi ta lăp đưm dih. Mơ̆ biă tơlơi mĭn. Kâo năng ai ñu klil hloh. Mơ̆ kâo mĭn djŏ kâo ngă tơlŭ năm ñu anŭn. Anŭn kâo rơkâo kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta lĕ pơmĭn wĭt. Ƀing ayŏng adơi mă bruă ƀơi kơnuk kơna Yuan, ƀing bộ đội, ƀing kơ công an, ƀing ling kahan, lĕ ƀing ngă chủ tịch, lĕ ƀing ngă nai, lĕ ƀing ngă nai Israel, lĕ ƀing ta lĕ lu dŏ ƀơi viện kiểm sát, dŏ ƀơi sang phat kơđi Yuan, lĕ lu ƀing kăm kăn dơ̆ng, rơkâo ƀing ta kơsem bĕ. Rơkâo kơ jih ƀing kơnung djuai ania ta. Brơi ƀing ta pap bĭt kơ djuai ania ta. Brơi ta pap bĭt kơ tơlơi ƀing ayŏng adơi ta, trah kơtăk ta pô lŏn ia ta Yuan čom hăm tê ta Yuan mă, đăp mơnuih ta Yuan dŏ tŭ juă đaŏ kơ čang pơdjai rai tuč. Mơ̆ng anai ta tơgŭ pơ sa pran sa jua, ta ƀu tĭng yap tơlơi soh. Mă mơ̆ng anai nao pơ anăp truh rai rơngai ta, mă hlơi pô ngă mơ̆ng anŭn, ñu dŏ kiăng kơ Yuan, ñu dŏ khăp kơ Yuan, yua Yuan lĕ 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 lŭt lŭt mơ̆ng anŭn ta yap tơlơi soh, mơ̆ng anai ta phưi čĕ. Brơi ta mĭn sa pran jua sa ai, sĭ mơtlaih ñu ƀôn sang ta pô. Đăm ta mĭn kơ Yuan, ta mĭn 100%. Anai kâo ruai dơ̆ng. Rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ta kơsem lăng tơ anai. Ama Dhông, ƀôn Kĕt. Pơ̆t lĕ chủ tịch mặt trận. Lĕ ñu yơh pô kŏ mơjing huyện Sông Hinh. Huyện Sông Hinh muai anŭn. Ñu yơh pô kŏ mơjing Ama Dhông ăt lah. Samơ̆ rơnŭk ñu ngă khua, rơnŭk ñu dŏ ta lĕ lao thành cách mạng. Rơnŭk dŏ mă bruă, anak ñu yôm biă mă. Lĕ anŭn djŏp mơnơ̆ng ta tơlơi hiăp ñu anai dih ñu yôm biă mă yơh, tơlơi blŭ ñu. Pơpuai ñu anŭn. Arăng tŭ ư, arăng khăp tơdơi, arăng huĭ kơ ñu. Tŭ tui ñu. Truh ñu tha rai brơi, brơi, rai brơi. Jing. Anŭn yơh. Ñu kơ tơi. Anŭn yơh. Ta ƀuh lu tơlơi tlan kâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Abih bang ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ng anai. Ta pơmĭn. Jih jang ƀing ayŏng adơi ta. Jih jang ƀing ayŏng adơi ta. Hlơi pô pơdjai, djai soh, djai rai tuč. Ta djai. Laih, tlă ƀơi kơ anak ta tơnap, tlă ƀơi kơ tơčô ta tơnap. Ta huĭ kơ djai, hlâo dơi ta djai mơ̆n, jih jang ƀing kơnung djuai ta srăng. Hlơi pô mơ̆ hơdip tơ̆ng ra tơlŏng lŏn ala. Ta huĭ kơ djai, gih ta djai, gih ta djai ta ƀu thâo. Anŭn lah. Pơ̆t ta mĭn ta huĭ kơ djai. Ta pơmĭn, ta dŏ hơdip nao lŏng ler, ta dŏ pơmĭn nao hŏ. Anŭn yơh tơlơi djai dŏ hăng ta. Gui pơ kơdrŏng ta, tơkeng rai lĕ tơgui pơ hlâo yơh tơlơi djai ta. Samơ̆ ta djai ƀu hmâo rơnŭk, djai ƀu hmâo rơnua, djai ƀu hmâo tơlơi mơak kơ anak tơčô ta, djai ƀu hmâo bruă hiam, djai ƀu hmâo bruă lĕ arăng tŭ yua, lĕ anŭn ƀing ayŏng adơi anak tơčô plơi pla ta, lĕ ƀing kơnung djuai ta tŭ yua kơ ta, tơlơi djai ta jing hiam mơak lĕ anŭn. Mơ̆ng anai ta huĭ yơh kơ djai, lah huĭ yơh djuai ania ta djai, huĭ yơh. Anŭn yơh. Anŭn yơh pô anŭn hơdip nanao hlŏng lar, mơ̆ pô hơdip nanao hlŏng lar. Abih bang ƀing kơnung djuai ania, Dêga drơi pô. Anŭn lah. Tơlơi djai anŭn, ta lĕ anŭn, ta huĭ kơ tơlơi djai, samơ̆ tơlơi djai ñu dŏ hăng ta. Mơ̆ng anai hiư̆m pă ta pơmĭn. Abih bang ƀing công an, ƀing mă bruă kơnuk kơna ti Việt Nam. Lu ƀing ayŏng adơi djŏ kơ tih anŭn. Brơi ƀing ta pơmĭn bĕ kơ djuai ania ta pô. Brơi ta pơmĭn bĕ kơ anŭn tơpul ta pô. Ta mă bruă mơ̆ mă bruă kơ Yuan, ta pơmĭn lăng. Mơak pơdjŏp mơnơ̆ng ta. Lĕ ta mă bruă. Ta anŭn ngă mă, samơ̆ anak ta ta ƀu rông ôh. Ta anŭn mă mă tơi anak anŭn dih mă ta rông ƀơi kơ ta. Ta mơtô blang ƀơi kơ ta. Djă ƀơi kơ ta. Truh ñu prin ta. Anak ta, anak ta tơkeng, anak ta ƀă, pơhmutu, yua kơnung djuai ania ta pô. Laih anŭn anak ta rông tơ čăm ñĕč, čăm ñĕč mă ta dŏ lăng, laĭ ƀơi čŏng anŭn hơ̆ tlao. Ta pơmĭn mơak mơ̆ laih. Abih bang ƀing kơnung djuai ta, mơsĕ snăn yơh, ta hăng Yuan. Pơ ih ngă khua mrua, ih djă bruă kơ kơnuk kơna dŏ hăng Yuan. Mơ̆ ih mă bruă anŭn mơsĕ si arăng pah, samơ̆ arăng pah anŭn lĕ, chính phủ ñu pah anŭn lĕ brơi ñu krei mơnuih ƀôn sang ñu, yua ñu krei mơnuih ta. Samơ̆ tơl mơ̆ tơlơi truh tơl, tơlơi pơmơneh pơmsao, ta ăt ƀing wơ̆k ƀing. Samơ̆ ñu nao Yuan anŭn mơ̆n, ƀing wơ̆k Yuan mơ̆n, kơnung djuai ania ta. Anŭn kâo rơkâo kơ jih jang ƀing kơnung djuai ania ta ƀu thâo hluh. Đăm ƀing ta lui rai. Ta djai, samơ̆ brơi ƀing kơ tlôn hmâo tơlơi tŭ yua. Ta djai, brơi rơtuh rơbâo tlôn kơ tlôn ta pô čang kơ hmâo tơlơi dưi, hmâo tơlơi găl, lĕ ƀing mơtlaih, ƀing kơnung djuai ania ta pô wơ̆t. Ƀing ta huĭ kơ djai yơh. Đăm mĭn lŏ kơ dŏ pơhiăp anăm pơhiăp ñu anai. Ƀing ƀing yơh tui. Mơ̆ng hrăm mlih, ih ƀu thâo ôh. Anŭn yơh. Lu ƀing ayŏng adơi ta bình luận kơ ta đa anŭn, ƀing mơtlaih anŭn ngă bruă ƀing mơtlaih mơnuih tơ Thái Lan. Yơh yơh. Ta čang kơ tlaih čih samơ̆ Thái Lan ñu hmâo UN, Mi kăn prŏng hloh. Mơ̆ Canada kăn prŏng hloh, čih čang rŏng čar hmâo pô prŏng hloh tơ UN, tuč tơ UN yơh, ƀing ƀing ayŏng adơi tơ čar Thái Lan. Kâo dŏ tơ čar Thái Lan. Kâo čang rơmang. Hmâo pô mơtlaih, ƀu hmâo pô mơtlaih. Anŭn yơh, lu ƀing ayŏng adơi ta kơnang kơ ƀă ƀui, kơnang kơ Nguyễn Đình Thắng, kơnang pô anai, kơnang pô anŭn, đăm hmư̆ ôh. Kơnang kơ anăp mơnuih. Kơnang kơ UN bĕ, dŏ tơdrong lŏn ala mơsĕ si, ih đaŏ kơ Ơi Adai kơ dlông dih mơ̆, anŭn lĕ đaŏ kơ bruă mơyang, ih đaŏ kơ bruă UN anŭn lĕ ih đaŏ nao tal sa tơlơi hơdip tơ Thái Lan anŭn. UN yơh hmâo tơlơi dưi ƀing mơtlaih ih. UN yơh hmâo tơlơi răng gang ih tơdah tơlơi truh tơl. Kâo krư̆ 2 thŭn krah tơ Thái Lan, rơbeh 2 thŭn krah kâo krư̆. Anŭn. Kâo čang rơmang mơ̆ samơ̆, hmâo pô dưi, tuč tơhnal kâo tơña tơ UN. Anŭn kâo kwưh kâo kơ UN kâo tơplĕ hră anŭn ơi tơdăm anŭn, hlơi anŭn kâo rơbit leh. Ñu lĕ kâo hmâo tơlơi dưi, ñu lĕ. UN anŭn čang kua lĕ UN, samơ̆ tơlơi dưi anŭn lĕ. Quyết định hăng jih jang ƀing UN. Lĕ dua, lĕ mơi hmâo prŏng hloh kơ mơnuih Thái pô lăm tơ anai, Thái lĕ ñu hmâo chính phủ hmâo kơnuk kơna. Mơi dŏ tơ anai tui hăng pháp luật của Thái Lan, mơi tơdah mơi soh Thái ăt tui mă mơ̆n. Anŭn yơh, ƀing ƀing ayŏng adơi Thái Lan. Kâo mă bruă. Ta mục tiêu, wăt ƀing pơ Thái, wăt ƀing pơ Kur, wăt ti Canada, wăt ti Phần Lan, wăt ti American. Mục tiêu ta, čang blư̆ wĭt kơ mjing kơ mơnuih ƀôn sang ta pô, kơ mjing wĭt lŏn ala hma ta pô. Pla wĭt kyâo mơtâo ta pô, ƀơi čăt đĭ, mă pla wĭt drung wĭt ană săn ană kơtê ta pô. Lĕ ană pah ană kơdăm ta pô, čang kơ ñu đĭ wĭt hơđăp. Pla wĭt yơh Yuan lĕ, phu wĭt đôi trăp, Yuan lĕ, pla wĭt čư̆ sang krem tâo ta Yuan brai. Lĕ čang kơ čăp kyâo đăm brơi ñu hlâo đĭ ôh, mơ̆ng anai. Ô nhiễm môi pô wa lĕ. Ƀing ƀing ayŏng adơi. Anŭn yơh, mah drơi Yuan sua, măm drơi Yuan mă anăp ƀôn sang drơi kơtư̆ juă, mơ̆ng anai brơi ta hning bĕ. Kơnuk djuai ania ta dŏ Việt Nam Yuan kơtư̆ juă. Nao ƀơ̆ng huă kăn hmâo anŭn kăn ƀuh. Pơpă ta nao, ta pơmĭn bĕ, pơpă ta nao, ta hning bĕ, pơpă ta nao, ta plĕ em ta bĕ kơ kơnuk djuai ania ta. Đăm ta lui rai. Kâo hiăp. Ƀu djơ̆ lĕ kâo hmâo tơlơi dưi. Kâo hiăp, ƀu djơ̆ lĕ kâo thâo. Samơ̆ kâo hiăp ƀuh hăng amăng pran jua kâo yơh Yuan lĕ. Hơblŏk tơl mơ̆ng amăng hơtai kâo dih. Anŭn tui ƀai lŏng. Mơ̆ng kơl gŭ, ai tê tơlơi khăp kâo, tơlơi mĭn kâo mơ̆ng đưm dih. Samơ̆ kâo mrâo rai tơ čar Canada pă blan anai kâo, ya kâo mơ̆ dưi ngă prŏng hloh. Lĕ anŭn kâo kơnơ̆ng kơ ta support, lĕ anŭn ta đuaĭ tui ƀing ayŏng adơi ta mơ̆ng kâo mjing čang kơ djơ̆ tơlơi mĭn, čang kơ djơ̆ prŏng ngă, čang kơ djơ̆ lăm ta rơbat tui hăng mơnuih. Ta lĕ pô lăm ta pô, tơlơi găl kơ kơđi pô lăm ta pô, ta ƀu nao, lĕ anŭn ta pơtŭl nao tơlơi đaŏ anŭn lŏ, anŭn yơh mơ̆ng anai ta kwưh rơkâo ƀing ƀing ayŏng adơi ta. Ƀing ƀing ayŏng adơi ta Kur, ƀing ayŏng adơi ta Thái. Ƀing ayŏng čih čang ƀing ayŏng adơi ta Canada, ta Finland. Djăp anŏ, djăp ala tui dŏ. Lĕ anŭn, yơh Yuan lĕ rai rai. Tơnăn ƀĕ tơdih čơƀut. Brơi ta pơmĭn wĭt, brơi ta hning wĭt. Lŏn čar ta pô. Brơi ta hơdơr wĭt kơ ƀôn sang ta pô. Brơi ta hơdơr wĭt kơ amĭ ta. Tơkeng pơ kơ ta, lĕ amai adơi ta ƀă pơ kơ ta. Lĕ anăk ayŏng anăk adơi ta dŭm anăn, dŭm dar ta. Lŏn ta čih Yuan. Mơ̆ng anai, anăk ƀôn sang ta Yuan kơtư̆ rai ƀrư̆ ƀrư̆ rai ƀrư̆. Tơlơi truh tơl kơ anăk ƀôn sang ta. Arăng hia amăng pran jua, arăng hia amăng lăm, arăng čang rơmang mơ̆ng đưm yơh, tơ̆ng mơ̆ng 2001. Đăm lĕ 2001 anŭn lĕ mrâo, tơlơi čang rơmang mrâo, mơ̆ng đưm dih. Samơ̆ tơlơi čang rơmang mrâo dơ̆ng mơ̆ng 2001 truh kơ anai 23 thŭn. Ƀing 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 kơnung djuai ta, ta thâo ngă mơak yơh, thâo mjing ta jing yơh, mơ̆ng anai anŭn yơh. Kâo jing mơnuih mrâo lĕ čih čang ƀing ayŏng adơi ta mrâo lĕ ta čang ƀuh wĭt, kâo jing wĭt kơ kơnung djuai ania ta pô. Anŭn ta duah lăng. Đăm lui rai. Đăm nao pơ anai wơr bĭt, nao pơ adih wơr bĭt, nao pơ adih ta wơr bĭt tơ ƀôn sang. Ta wơr bĭt tơ yơh Yuan lĕ mơsĕ si ih wơr bĭt ih pô mơ̆n ya ih jing. Hlơi ih jing, anăk hlơi amĭ ih ta wơr bĭt mơ̆n, ama ta ta wơr bĭt mơ̆n. Mơ̆ ta wơr bĭt kơnung djuai ta, wơr bĭt tơlơi pơhiăp ta, wơr bĭt pơkŏ, wơr bĭt lăm ta čŭt nao, lăm ta čŭt juă. Ta ƀu djơ̆ mơnuih ta. Hlâo kơ čih čang ta pơhơdơr wĭt lăm ama ta, lăm adơi ta, mơ̆ng drơi rai. Tơlŏk yua kơ̆t drơi đuaĭ. Yua kơ̆t drơi đuaĭ mơ̆ng dih truh tơ anai. Tơdah ta lĕ ta dŏ hơkriăp. Ñu ƀu djơ̆. Mơ̆ tơdah lăm anŭn tŭ, lăm anŭn tŭ, drơi yua duah. Samơ̆ drơi yua duah lĕ, duah lăm, hlak yua duah lăm. Ta duah tơlơi sĭt ta mĭn amăng lăm ai tiê ta. Mơ̆ tơlơi khăp kơ mơnuih plơi pla, mơnuih tơlơi khăp kơ mơnuih ƀôn sang ta pô. Mơ̆ng anai Yuan yua dŏ hơiăt mơtao, mơ̆ng anai Yuan yua dŏ čang mơak. Đih ƀu pŭk mơ̆. Đih. Blah hiam mơ̆n. Leh anŭn mă ƀing djuai ania ta, mơ̆ng lŏn tơpơngư mă bruă ñu tŏh luar đĭt mĕ. Luar kơ gơ̆. Kông kăk ča, ñu laĭ gơ̆ čơnăn ƀing mlŭk ƀing dru, đĕ lah, ču tit, laĭ ta, ƀuh yơh. Ñu laĭ lu ayŏng adơi mơ̆ng Bình Dương ruai, lu ayŏng adơi mơ̆ng Sài Gòn ruai. Ñu ruai anŭn, ñu luar kơ amĭ ama hlơi lĕ. Ñu luar kơ amĭ ama anŭn, luar kơ amĭ ama ta mơ̆n. Luar kơ amĭ Ơi Adai anŭn, luar kơ ta hrup mơ̆n, msĕ mơ̆n. Anŭn yơh, ƀing hlơi pô ƀu ruă pran jua. Ñu pơmĭn, ñu tlaih, ƀu djơ̆ ôh. Jih jang ƀing ayŏng adơi ta, jing sa. Ruă anŭn, ruă ta bĭt, ruă dih, ruă dih, bĭt bĕ, ƀing ta thâo ruă arăng bĭt bĕ. Mơ̆ng anai, ta jing sa trah ta, ta jing sa kơnung djuai, ta jing sa tơlơi pơhiăp. Kâo čang kơ ƀing ta thâo tluh, thâo čang rơmang, bruă anăm anăm. Kâo čang kơ jih jang ƀing mă bruă ti Việt Nam, ƀing ngă khua, pơhmutu, ƀing công an, ƀing tơhan, ƀing sĩ quan, laih ƀing dŏ pơ khua phat kơđi, ƀing dŏ pơ pơrô, ƀing dŏ lu anŏ dŏ lah, ƀing mă bruă mbĭt čang ta lir mbĭt, ta mgôp mbĭt, ta tơgŭ mbĭt, ta nao mbĭt. Mơ̆ng ta pơtĭng yap tơlơi soh, mơ̆ng anai, mơ̆ng lĕ ta pơtĭng yap tơlơi soh, ta pap kơ tơlơi soh ayŏng adơi ta. Yua kơ ta ƀu thâo ƀuh lan. Ƀing ayŏng adơi ta mă bruă kơ ƀu ƀuh lan. Lĕ arăng kơ mâo kơnuk kơna, arăng kơ tui yua, ta răm răm a, ta thâo arăng tui yua, ta mă bruă noh ta. Mă yua kơ prăk ta, noh prăk ta mă. Ta ƀu mâo ngă kơ hlơi ôh, ta mâo kơtư̆ juă hlơi, ta mâo ngă kơ hlơi. Brơi ta khăp, ta pơmĭn ƀu ƀuh kŏ dlô kŏ ta. Anŭn khăp kơ plơi pla ƀôn sang ta. Anŭn yơh kâo ruai tui anai, kâo rơbit lĕ yua kơ ƀing ană kơ klŏk ƀang kâo rơbit. Kâo ruai kơ mă thung ƀôn keng. Mơnông. Anŭn yơh. Yua pơ̆t lĕ. Yua kơ ñu krŭ đưm dih Yuan huĭ biă mă ñu dŏ pơ Suhin, ñu kŏ jing ngă ƀơi huyện anŭn. Jing ñu yơh pô prŏng. Mă chủ tịch mặt trận, mă blah lĕ bí thư huyện. Anŭn mơ̆ng pơ song keo, mơ̆ng pơ song hiăp. Čăm brư̆ hrơi brư̆, brư̆ hrơi brư̆, ană ñu arăng pŭ, anŭn pŭ. Truh ñu wĭt tơ wơ̆t ƀuh sang hma anai tơ Yuan ƀu pŭ, Yuan ƀu khăp, Yuan ƀu čang, ƀuh tơm ƀu djơ̆ hrăm anŭn yơh. Laih anŭn, jih yơh dŏ hrŏm Yuan dŏ ƀơi huyện, hlăk anŭn wĭt pơ ƀôn sang ta, ƀơi plơi pla ta đa điêt yơh, wĭt pơ ƀôn keng yơh. Wĭt pơ ƀôn keng yơh ngă. Đưm ƀơh, ta ƀrưh kơ ƀôn sang. Đưm dih ta mah kơ ƀôn sang. Đưm dih ta hiăp sat kơ ƀôn sang. Mơ̆ng anai ñu srăng wĭt pơ ƀôn keng. Yua hŏ msat arăng. Yua mnăm ê čŏ arăng. Yua ngui pŏk pôl răm arăng. Nao lĕ nel anŭn ƀu ƀuh lan anŭn mâo ƀing čơđai kơ lĕ. Djă kơ tơngan đôč wĭt. Ăt ană Jrai ƀai tơ mơ̆n. Ană Đêga tơ mơ̆n. Ƀu mâo Yuan ôh. Yuan ñu tlao hơ, hơ, Yuan ñu tlao. Tui anŭn yơh. Tơlơi ngă khua, ngă công an, ngă cách mạng đưm anai. Anai yơh ƀuh. Ƀing kơ Yuan ñu, si ñu jing. Mâo prăk mơ̆n, mâo anăn mơ̆n, lĕ tơlơi hơdip ñu. Lĕ anăn yôm mơ̆n, dŏ ƀơi huyện arăng kơkuh pŭ ñu, thâo čang ñu, kơčĕ ñu. Samơ̆ djuai ania tơlơi wĭt, anŭn wĭt mnăm ê čŏ yơh. Pŏk pôl, pŏk pôl, mĭt tơm ƀôn sang tơlơi pô, anăn tơlơi pô. Lĕ wĭt pơƀuh lĕ nao lĕ jing jang kơnang, tơ mâo tơlơi tơnap tap. Tơlơi mdơ̆ng pưk sang hma lăm dê, tơ mă anŏ trao, anŏ eo plơi pla tơ mơ̆n. Anŏ eo Yuan mơ̆ng dih pah prăk ñu nao. Pah nua kơ ñu, ñu nao. Ƀôn sang tơ mơ̆n lĕ. Ƀing ayŏng adơi, djru ƀing yôm kơ kâo đa tơmeh anai, yôm kơ kâo anai. Mơ̆n lĕ, arăng yôm kơ kâo ƀai tơngan, kâo ƀai tơngan. Lah liăp. Anŭn yơh ƀing adơi. Anŭn yơh kâo čang kơ jih jang ƀing kơnung djuai ania adơi ƀing phung nik nak ñu ƀing mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan ƀing thâo ră mơar ƀing ƀuh. Tơlơi mơnuč Yuan ƀing ƀuh. Tơlơi Yuan ngă sat ƀing ƀuh. Tơlơi hơdră hơgŏm Yuan ngă. Mơ̆ng anai ta či tơgŭ wĭt, ta či pơdơ̆ng wĭt, plơi pla či pơdơ̆ng wĭt. Laih anŭn, ih hluh bĕ ih pap kơ kơnung ƀôn sang ta, đăm ƀing ih weh lăm kăn, đăm ƀing ih pơmĭn lăm kăn. Lĕ ƀing anai kơnuk kơna djuai ania Đêga tơ pô anai, kâo mơ̆ng jing ngă anai, mơ̆ng dih dih tui anŭn ñu ngă wĭt kơ ta pô ƀu djơ̆ čơnăn ôh. Yuan ñu či ngă kơ ta, ñu duah lăn či pơdjai ta, ñu duah lăn či pơluč ta, Yuan ñu pơdưh ta. Mơ̆ng ta soh đôč sĭt ñu či mă ñu rơrik, rơrik tơ̆ng. Samơ̆ djuai ania ta, ta hmâo, ta thâo khăp wĭt, thâo pap wĭt, thâo lir, thâo lir wĭt, ta răng wĭt, jih jang bruă ta ngă mơ̆ng đưm. Tăm tơi yơh, bruă arăng Yuan, tăm tơi yơh, ta čang ôh. Anŭn ta mâo lu bruă, ƀing nai ñu dŏ ngă nai, ƀing ksiêm đing ñu dŏ ksiêm đing. Yua bơ̆t ñu dŏ ksiêm đing, ñu thâo lăng, thâo bruă, ñu thâo anai ƀing mơnuč Yuan tŏ mơtam ñu. Laih anŭn mă anŭn dŏ tăm tơi wĭt, ñu ƀôn sang ta pô, tăm tơi wĭt, djuai ania ta pô, ñu ta. Kâo jing kơ kai wĭt lăng ta pô. Anŭn yơh, tăm tơi. Đăm ƀing ta pơmĭn ôh. Lĕ ƀing anai kâo jing ñu či pơdjai mơi, ƀing anai kâo jing ñu či kă sat kơ mơi ƀu hmâo ôh, ƀing ayŏng adơi ta. Ƀing kơnung djuai ania Đêga ti lăn ta pơngư, đăm pơmĭn čơnăn ôh. Ƀing ta tuh lăng, ta mơtlaih. Mơtlaih kơ kơnung djuai ania anai ta. Mơtlaih kơ ană tơčô ta, tơdơi dih dơ̆ng. Mơtlaih kơ lu rơbâo ta hnal kơ tlôn dih. Brơi ƀing ta mơtlaih, anŭn ta čeh. Mâo tơlơi hơdip yơh arăng, arăng mâo hră mơar, ta mâo sang hră mơar. Arăng mâo sang jrao, ta mâo sang jrao. Arăng mâo tơlơi chính phủ, ta mâo tơlơi chính phủ. Arăng mâo quốc hội, ta mâo quốc hội. Arăng mâo sang phat kơđi, ta mâo sang phat kơđi. Laih anŭn arăng mâo Sang mơnia drơi hmâo sang mơnia, arăng hmâo tơlơi blŭ drơi hmâo tơlơi blŭ, arăng hmâo tơlơi mơđung drơi hmâo tơlơi mơđung, djŏp mơta. Pơ̆t arăng hmâo dram lŏn tơnah drơi srăng hmâo mơ̆n drơi čang. Yua lĕ drơi kơ mjing anai pơblah wĭt djuai ana drơi, yua drơi mă mjing anai pơmjê wĭt djuai ana drơi, yua drơi mjing anai ngă wĭt kơ mơnuih djuai ana drơi. Mơ̆ng anai, kơ kâo kơ jih jang ƀing mơnuih djuai ana ta. Kâo ƀuh lu mơ̆n ƀing ayŏng adơi ta pơđung rup pô rin anai. Rin ƀun čung, rin ƀun čung kâo ƀuh tơlơi rơngot mơ̆n. Pơ̆t tơlơi. Pơ̆t tơlơi ta rơngot anai. Kơnung djuai ana ta mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan. Ƀôdah arăng trŭn gơ̆ ngă công an, dŏ anŭn yơh mơnơ̆ng gơ̆ ngă. Gơ̆ amâo ngă gao ôh. Rin amâo ngă gao ôh. Rin amâo ngă ƀai. Yua kơ công an anŭn ñu ngă snăn yơh ta khăm mă bruă tui hăng bruă công an yơh. Bruă tơña blai lĕ, bruă kơsem đing, bruă anŭn. Pơ̆t ta ngă công an, ta djă luật arăng anŭn, tui anŭn ta khăm ngă tui yơh. Tui lĕ. Anŭn yơh ta amâo ƀuh rin, amâo ƀuh wan, ta yua kơ bruă anŭn lĕ. Luật arăng mgang, tơ̆k Yuan lĕ công an anŭn. Ñu snăn yơh an ninh. Bruă ñu, tơ̆k lĕ quán triệt đường lối an ninh ñu ta ƀuh. Anŭn yơh mơ̆ng anai kâo ƀuh wan, ƀuh rin, ƀuh jih jang ƀing ayŏng adơi drơi dŏ ƀơi huyện anai dih. Djŏp mơnơ̆ng ta brơi ƀing ta blư̆ wĭt tơlơi mĭn kơ ta pô ơ mơ̆n. Đưm kơ ta hmâo tơlơi pŭm neh pŭm sao mơ̆n. Anŭn yơh, hlăk tơnăn kâo dŏ mĭn lu, hlăk đe, hlăk ai, hlăk đĭ. Mơ̆ng anai pơkuh, brơi ih blư̆ wĭt pơkŏ dlô ih. Blư̆ wĭt jih bruă ngă, blư̆ wĭt jih tơlơi mĭn anŭn. Mơ̆ng ih anai, ih mơak dih dih, Yuan srăng hrah lui ih. Ih wĭt hăng ƀôn sang, wĭt hăng plơi pla, wĭt kơnang, wĭt plơi pla ƀôn sang ta pô mơ̆n. Tui anŭn. Mơ̆ng anŭn ta čơhning wĭt bruă ta ngă. Samơ̆ mơ̆ng ta ƀlŏk wĭt ta ƀu hmâo ngă ta, mơ̆ng anŭn ta djơ̆ Yuan lĕ hơi đăp wĭt. Không thể. Mơ̆ng ta či ngă, ta ngă mơ̆ng anai, mơ̆ng ta či mĭn, mĭn mơ̆ng anai, mơ̆ng ta truh kơ ta, mơ̆ truh Yuan pĕ kơpai, Yuan truh kơ ta pĕ kơpai, yua kơ lĕ ta. Yuan đĭ kơ drơi pĕ kơpai, Yuan taih kơ drơi eo mơ̆n. Ƀu djơ̆. Mơ̆ng anai kâo čai dŏ mơthưr kơ jih jang kơnung djuai ana drơi. Brơi ta blư̆ wĭt ƀing khua mơnua, ƀing mă bruă kơ kơnuk kơna Yuan, mă bruă kơ kơnuk kơna. Djŏp pơtơi mă bruă anŭn. Brơi drơi mĭn wĭt kơ drơi pô. Samơ̆ anai drơi pô, yua Yuan anai mĭn là ai. Mĭn biết mình là ai mơ̆. Tơlơi blŭ drơi pô. Laih anŭn drơi mơ̆ng drơi rai. Drơi kơnung djuai ana Dêga, drơi khăm pơmĭn wĭt kơnung djuai ana Dêga. Drơi pô. Drơi nao mă bruă, drơi djă wĭt kơ ană drơi pô. Mơ̆ drơi nao ba ea, hmâo akan, drơi djă wĭt kơ ană drơi pô. Drơi nao ba mă bruă, hmâo prăk kăk, drơi ba wĭt kơ ană drơi pô, mơsĕ snăn. Jih jang mơ̆n. Brơi ta hrăm hră, mơar, ta thâo. Brơi ta hrăm hră, ta rơgơi, brơi bruă ngă, ta kơnâo kơnăk, djŏp mơnơ̆ng ta ta hmâo. Brơi ta hơdơr wĭt kơ djuai ana ta pô, hơdơr wĭt kơ dân tộc ta pô. Đăm lui rai. Đăm ƀing ta mĭn. Lĕ ƀing đăm ƀing ta ƀuh mơ̆ kơ plơi pla ta pô lĕ mluk mgu đăm ƀing ta pô. Yua kơ djuai ana ta lĕ ta kơtư̆ juă ƀĭ đàn áp. Ta lĕ rất là nặng nề. Rất là nặng nề. Dlô kŏ tơ anai Yuan kơkuh kơ hrơi, dlô kŏ tơ anai. Huĭ kơ ta hmâo tơlơi mĭn, huĭ kơ ta ƀuh huĭ. Tlă anŭn tơpai, tlă anŭn ih lăk, tlă anŭn tơlơi blŭ, tlă anŭn anai, tlă anŭn truh lŏn dih, lŏn dih. Lĕ nao mơ̆ng anai Yuan plư, nao pơ dih Yuan plĕč, huĭ ta lĕ ƀut. Anŭn, rơkâo abih bang ƀing djuai ana ta pô.